Kompañia Grand Dragon servisu hamutuk ho Dozan Taekwondo NTL hodi realiza eventu internasionál. Kompañia Grand Dragon Lotaria servisu hamutuk ho Dozan Taekwondo NTL realiza kompetisaun Grand Dragon Taekwondo International Championship ba klase senior, junior, kadet, pré-kadet, tinan 2023. Ne'ebé tuir kalendáriu kompetisaun sei hala'o durante loron tolu, iha loron 1 to'o loron 3 fulan Dezembru tinan ne'e. Aleinde kompetisaun ne'e, atu selebra loron ezisténsia Kompañia Grand Dragon Lotaria nian ne'ebé eziste iha Timor-Leste ba dala rua iha tinan ne'e. Deklarasaun ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé mak hala'o iha Kampus Sentrál UNTL Caicoli, Dili, sábadu fin de semana ne'e. Treinadór Dozan Taekwondo UNTL, Mateus Filgueiras, esplika kompetisaun ne'e rasik sei partisipa husi atleta internasionál, nasionál, no inklui klubu sira ne'ebé eziste iha kapitál Dili. I feel so glad and happy that, and this is gonna be our second anniversary Grand Dragon Taekwondo competitions. So, feel so, you know, so happy that today we have extended our category of the taekwondos, and I heard that we have covered up all the category. And surprisingly that, you know, I feel so glad also that they have over 600 athletes is participate this event. You know, thank you so much for the head coach of Dragons Club. You know, has put in so much of effort to make this thing happen. And we would like to look for more. As you know, on 3rd of December is also the anniversary of Grand Dragon Lotaria. And it's a birthday to Grand Dragon Lotaria. And we also looking forward to see more newborn champion on that day through these competitions. Looking forward to that, and we will committed to continue to build young, energetic athlete for the nations. So maybe I'll pass it to the head coach to, you know, you may continue whatever. Yeah. Iha fatin hanesan, CEO Grand Dragon Lotaria, Datuk Heri hateten, sira-nia parte sente kontente tebes tanba kompetisaun ida ne'ebé boot liu iha nasaun Timor-Leste. Obrigadu ba tempu. My respect to Datuk, ba Samamnim, ba média sira hotu, boa tarde. Ya, konferénsia pers ida-ne'e atu alerta de'it katak eventu ne'e, sponsor ne'ebé ke fó apoiu ba eventu Grand Dragon Taekwondo International Championship Senior, Junior, Cadet, Pré-Cadet 2023, mai husi kompañia Grand Dragon Lotario. Ne'ebé ke eventu ida-ne'e hanesan eventu oinsá atu selebra tinan Grand Dragon iha eziste iha Timor ba dala rua nian. Ne'ebé data ne'ebé ke iha maka dia 1, dia 2 no dia 3, partisipante iha eventu ida-ne'e mai husi klubu Indonézia, iha Kupang, Atambua, i mós husi rai-laran, hanesan Oekusi, Lospalos, Same, Maliana, Baucau, Manatuto, Aileu, Ermera, no klubu Dili laran iha 27 mak sei partisipa no estimasaun ami-nian katak eventu ne'e, partisipante ne'ebé ke sei partisipa liu 800. Antes ne'e, kompañia Grand Dragon Lotaria mós sai hanesan patrosinadór prinsipál ida ba iha modalidade Federasaun Taekwondo Timor-Leste, hodi suporta atleta sira ba partisipa iha eventu nasionál no internasionál sira. David Gonçalves, GMN.